The BB Naija All Star housemate wey we know as Doyin don come out come talk say her friend wey be Ilebaye is full of shit. Doyin come vow to never talk to Ilebaye for inside Biggie house again as she draw battle line. My people, my lovely people, I must greet you specially, you guys. This one na the BB Naija All Star matter. Na we dey talk for this particular one. The tori full ground as I go dey bring am to una bit by bit as e dey come. Yes, so Doyin, the housemate for Biggie house for this season wey be season 8, the All Star edition, don talk for a conversation wey she be dey get with her fellow housemate Angel. She talk for that tori say she will never talk to Ilebaye again for the house. My people, my lovely people, una think say that one dey possible? We go watch o, make we see whether that one go truly happen. My people, my lovely people, if this na the type of video wey you love to watch, abeg make you no hesitate to give this video a big thumbs up and hit on that subscribe button if you never subscribe before, and also on the post notification bell so you go dey get notified each and every time I post a new and hot gist like this. My people, my lovely people, Doyin don reveal say she get a face off with Venita sake of say Venita no come out come help when Ike carry Ilebaye cloth throway full ground both for their dressing room and for toilet area. She come vex for the matter say even as everybody dey come out dey talk, Venita no talk for the matter. She talk say Ilebaye wey she call her friend come go meet with Venita, come go dey talk to Venita, dey apologize sake of say Doyin quarrel with Venita for not talking or for not chooking her mouth into the matter. Doyin come talk say so as to understand the cause of the night and pick a side, she went over to Venita to apologize. Doyin reveal say that she had a face off with Venita, a fellow housemate, and rather for Ilebaye, who she calls her friend, to meet with her, Doyin, so as to understand the cause of the night and pick a side, she went over to Venita go apologize. This one come vex Doyin no be small because she feel say Ilebaye na person wey she stand for and got her back in anything for the house. Sake of say e come be like say dem dey bully Ilebaye for the house, so she feel say it is not right for her to join other people to dey bully Ilebaye as two of them call themselves friends for the house. Doyin come went on to talk say she has spent a lot in their relationship or friendship since she has poured a lot of things to protect Ilebaye, but she is disappointed, so she will no longer speak to Ilebaye in this house until they leave, sake of say all the time and all the effort wey she put to dey protect Ilebaye and dey stand for her, to fight for her, dey defend her, even when two of them don even first get issues, still dey come, dey settle the issues. But inside the matter, she feel say Ilebaye no dey give all wey she Doyin dey give inside their friendship. And then she come talk say Ilebaye is full of shit, and she talk say she no go speak to Ilebaye for the house again. The statement of Doyin has attracted the attention of individuals who has taken to the comment page to drop their own opinion. As people don see say Doyin talk this kind of matter, people don come out to come try to dey talk their own opinion about the thing wey Doyin just talk for the situation between Doyin and Ilebaye. Na there one person come talk say this girl, which is Doyin, need to rest. The person come talk say friendship no be relationship. She come talk say if you are not getting the same energy, you should rest. Another person come talk say this loud-mouthed girl Doyin should come home this weekend. She sef don try. Na there another person come talk say, I told you guys that Doyin fight with Venita was for her own personal reason. She wasn't really fighting for Baye. Angel has been acting so cool lately. This person come talk say you are angry because she just confirmed what Venita told her about the pardon me thing. Knowing you told her a different thing just to be pardoned. The fact that you fought for her doesn't make you think whatever you do to her, she shouldn't be angry or talk. You are more like a manipulator. I even prefer Angel for her than you. This one give am to her o. Like, seriously, dem don dey see say Doyin no really dey fight for Ilebaye just as e dey look like. Before, I used to think she was fighting for Ilebaye as a good friend, but as e come dey look after the pardon meetings, when she take refuse say make dem no pardon Ilebaye, say na she she want make dem pardon, people don dey see her as a bad friend. It is well sha, it is what it is. I just hope so two of them will be okay. Even this one wey Doyin come dey talk say she no go talk to Ilebaye again just because say Ilebaye go apologize to Venita. I wish they can settle because I no sure say e go dey okay for them to continue on this ground. There is still a long way to go on the house. So yes, so guys, that's all about Doyin and Ilebaye at this particular one. I'll be back soon with another one. Until then, guys, if this is the type of video you love watching, don't hesitate to give it a thumbs up. Then hit on that subscribe button if you have not, and on the post notification bell so you always get notified each and every time I post a new and hot one like this. Please share this video out if you can, and let me know what you think about Doyin and Ilebaye on the comment section. Thank you guys for watching, and my returning subscribers, I do appreciate you. I'll be back soon with another one. Until then, bye bye for now.